Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Welcome to lesson 2 kä thɔŋ Nuɛrä. Kä lesson walɛ banɛ ruac kɛ rɛy bani. Ti̱ti̱ kɛ rɛy bani thɔŋ Nuɛrä. A. A. Ɛ. Ɛ. A. A. Ɛ. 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 O. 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 Ɛ. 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 Ɔ. Ɔ. I. I. Ɛ ti̱ti̱ kɛ kɛn bani thɔŋ Nuɛrä. Kɛ kɛ rɛy bani thɔŋ Nuɛrä banɛ kuɔ kä naŋ naŋ kɛ kɛ. Cɛ min canɛ kɛ nɛn wanɛ mɛ. Ca ciöt ti ca kɛ lat wanɛ mɛ banɛ kɛ ku guic bɛ. Nɛmɛ a. A dee kɔn ɛ jek kɛ yaŋ. Nɛmɛ ɛ yaŋ. A. Yaŋ. Ɛ. Ɛ. Nɛmɛ ɛ thäk. Tha, ɛ, ka, thäk. A. A. Ti̱ti̱ kɛ la̱a̱t. Ti̱ti̱ kɛ la̱a̱t. Ɛ. Nɛmɛ ɛ tet. Nɛmɛ ɛ tet. Ɛ. Nɛmɛ ɛ juac mi tëk. Tëk. Ɛ. Nɛmɛ ɛ ket. Ket. Ɛ. O. Lony. Nɛmɛ ɛ lony. O. O. Nɛmɛ ɛ bow. Bow. O. Nɛmɛ ɛ mök. Mök. Ɛ. Ɛ. Nɛmɛ ɛ lɛp. Lɛp. Ɛ. Kɛw. Nɛmɛ ɛ kɛw. Ɛ. Kɛ. Nɛmɛ ɛ kɛ. Ɔ. Rɔw. Nɛmɛ ɛ rɔw. Ɔ. Thɔl. Nɛmɛ ɛ thɔl. I. Ji̱th. Nɛmɛ ɛ ji̱th. I. Ji̱th. Nɛmɛ ɛ ji̱th. Thank you for watching. Nɛmɛ jɛn pek lesson dan ɛ rɛwdɛ. Mi nhɔk i̱ ruac ɛmɛ kä ciɛ go̱o̱r ɔ bi video ni te ba record kɛ gua̱a̱ ben nhiam ɔ bikɛ miss. Please like, share and subscribe to my YouTube channel, Nuer Bible.